Awe nos ta inicia e proyecto di instalacion di 50 pal di luz den centro di Oranjestad. Pa basta tempo nos ta trahando hunto cu DOW, hunto cu Ministerio di Infrastructura, cu Minister President riba instalacion di luznan nobo den centro di Oranjestad y nos a logra aloca fondonan pa por a cumpra 50 luz pa cuminsa cu e prome fase y awe awe instalacion ta bay cuminsa, ta cuminsa desmantela e luznan cu no ta funcionando bon mas den nos kaya prinsipal i nos ta bai instalá e ora of ya DOW ta bai instalá 50 lus nobo den kaya Betico Croes asina dunando mas iluminashon ku semper ta un di e kehonan di e komersiantenan i di nos bishitantenan. Ku e proyekto aki nos ta duna inisio na esei ku 50 lus ta kere ta hasi un bon bon komienso na trese mas klari mas iluminashon den sentro di Oranjestad. Pa e seguridat pa tin mas iluminashon den e kaya mirando anochi ku ora por pasa ta basta skur. Y atrobe ora tin scuridad ta bay tin hopi inbraaknan ta tumando lugar atrobe pa haci e lugar mas safe nos lo cambiel. Esaki la bay minister a aproba a bin cu 50 luz DOW conhuntamente ta encarga cu esaki pa cambia nan. Nos tin un planning di ongeveer 3 pa 4 siman pa cambia tur 50 luz. Nos deadline pa haci esaki ta 20 pa 23 di november pa asina keda cla cu full e proyecto aki pa inicia tambe pa e temporada di Pasco. Focus primordial ta tambe pa trece seguridad bek den nos centro di ciudad, den Caya Betico Croes. Dor cu ta scur, dor cu no tin hopi luz, anochi bo ta haya bo cu, ya, cu inbraak en nan ta sinti nan mes sigur mas y pa motibo ey tambe nos ta bisa mester bin iluminacion, mester bin mas luz, mester tin un luz continuo den full e centro di Oranjestad y den Caya Betico Croes, sino tambe dunando, ya, haci e area mas atractivo, pero tambe pa trece seguridad pa nos comerciantenan y pa nos ciudadanonan.